kan i tlaih dih si ahcun Pathian thangṭhatnak in khan caan kan rak peh hna lai i a hmasa bik ah te Pathian sinah khin lunglawmh biachimnak kanmah te kan vun ngei hna lai i caan saupi tiang khi ruah lo in khin te a luan ciami zarh khat chung te ah khin Pathian nih khin kan caah thluachuah kanmah le pumpak cio maw zei bantuk thluachuah cio dah a kan pek? Pathian nih kan cungah ṭhatnak zei hi dah a tuah? Ruat bu tein Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hna lai i caan tampi ahcun lawmhnak chim ding ka thei lo, thluachuah ka comi ka thei lo ti zong khi kan ruah khawh men. Asinain zingka dam te kan rak thawhmi hei ti bantuk hna, zan ah mitkuh vuai tein kan ih khawhmi hei ti bantuk te hna cucun rawl ei ka thawtnak hei ti kan mit kan au khawhmi te hna hi caan tampi ahcun Pathian sinah hin lawmhnak chim hi kan rak a chim awk hi a ruah awk kan rak theih lo caan zong hi a tampi te. Khi bantuk a hme tete Pathian sinin kan hmuh ti a ruah awk kan theih lomi thilri a hme tete tiang khi ruat in khin Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hna lai i mah lawng si loin khan nihin Pathian kan thangṭhatnak ah khan Bawipa ka thinlung hi rak ka kilveng, ka hna nih a theihmi hi rak ka kilveng law lungthin dihlak in nangmah kan thangṭhat khawh nakhnga ka pawngkam ah hnahnawhnak um loin lungthin dihlak in nangmah kan thangṭhat khawh nakhnga timi kha mah tein pum apnak kan vun ngei hna lai i mah hnuah khan hlasaknak kha kan rak peh te hna lai. Thlacam hna usih. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi, sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik. Mitcawmi nih khua an hmu, kephei mi hna lam an kai, mizengmi hna zong an dam, Jesuh thawngin. Cucaah hawi dawt na sining dihlak in rak pan ve law, na thilri cu an chan lai, kan Bawipa nih. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilri vialte Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak daihnak hnangamnak in na khat lai. Retheimi le thilrit mi. Ka sinah ra u a ti, nan thilrit kan san hna lai, dinnak kan pek hna lai ti. Cucaah hawi dawt na sining dihlak in rak pan ve law, na thilrit cu an san lai, kan Bawipa nih. Damtertu Bawi Jesuh. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak teinak hnangamnak in na khat lai. Sibawi ṭha bik Jesuh. Sibawi ṭha bik Jesuh, minung sifak leidang lo, cuka nih na zulmi paoh, damnak kan cu an co lai, cucaah hawi na si. In ti lai Jesuh panh law, damnak lawmhnak hnangamnak cu an pek lai. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna u sih. Damter lai. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak teinak hnangamnak in na khat lai. Sibawi ṭha bik Jesuh. Sibawi ṭha bik Jesuh, minung sifak leidang lo, cuka nih na zulmi paoh, damnak kan cu an co lai, cucaah hawi na si. In ti lai Jesuh panh law, damnak lawmhnak hnangamnak cu an pek lai. Retheimi le thilrit mi ka sinah ra u a ti, nan thilrit kan san hna lai, dinnak kan pek hna lai ti. Cucaah hawi dawt na sining dihlak in rak pan ve law, na thilrit cu an chan lai, kan Bawipa nih. Atu caan ah cun miluat kan si timi hlan Pathian kan thangṭhat ṭhan hna lai i kan dihlak tein lunglawm tein kut bengh buin Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Yeah. sunparnak lei ah. Sasina siang ti seh, Pennak ram lei ah kan cuai caan sunparnak lei ah. Taksa sinak siang ti seh, remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak lei ah. Thlarau mei kan cang seh, taksa sinak siang ti seh, remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak lei ah. Remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak lei ah. Pathian thangṭhattu kan dihlak Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh. Kan dihlak kan ṭhun hna lai. Kan pumhnak kan vun peh thluahmah ko hna lai i nihin chun bantukin Pathian nih caan hmannak caan ṭha kan pek caah kan i lawm tuk hringhran i nihin chun cu kan zapi te kan theih bantukin hringtu nu le ni si kan nih Khrihfabu zong hi bantuk caan ṭha kan hman khawh caah kan i lawm tuk hringhran. I kan pumh hruaitu ah Baibal ca pakhat ka vun rel lai. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chapchih a si. Pumhnak thla kan vun cam hna lai. Dawtnak in lam a kan hruai i a kan umpitu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian Bawipa nihin chun caan ah nihin zanlei caan ah kan nih CMC Khrihfabu zong hi bantukin nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan pek caan kan i lawm tuk hringhran. Nihin chun i kan in thangṭhatnak thawngṭha chimnak in siseh, hlasaknak in siseh, nin nawl kan i pumhnak a hramthawk in a lai in dongh tiang nang lam ro kan hruai hram ko tiah hi bia cu nufa Bawi Jesuh Khrih min kan hal Pa Pathian. Cucu kan zapi kan dir hna lai Khrihfa hlabu 358 kan sang hna lai. Zapi kan dir hna lai. Lawmhnak kha lung chungah Jesuh ceunak ceunak ceunak. seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Songhrang kan rel hna lai. Hringtu nu nih an i thumnak ni ah biakinn chungah khan an vun hmuh i cawnpiaktu Judah mi hna sinah khan a rak ṭhu i an bia khan a rak ngai i bia a rak hal len ve ko hna. An van hmuh tikah an nu le a pa zong cu an khuaruah a har ve. A nu nih cun a thawh i, Ka fa, zeicahdah hi bantukin na kan tuah? Na pa le na nu nih awlokchong pei kan hawl cu, tiah a ti. Cuticun Jesuh cu an sinah Nazareth khua ah khan a kir i a nu le a pa kut tangah nawlngai tein a um. Hi thil vialte hi a nu nih a lung chungah aa ken dih. Jesuh vailam pawngte ah khan a nu le a nunau Mari, Klopas nupi le Mari Magdalin kha an dir. A dawtmi a zultu zong cu khakha ah khan na nu a um kha tiah a vun ti ve. Tu cu chong thawhlawm kholhnak si lai i thawhlawm kholh lai ah Bible ca tlangkhat te ka rel lai. Thawhlawm kholtu kha rak hmai ah rak chuah ding vun sawl hna. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun thlaici tlawmte an zun tawn, tampi a tuhmi nih cun tampi an zun tawn. Kan min kan chawva in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai. Ni cu nu le ni si tikah nu le sunparnak ca lanhnak ding ding ka nu thlacamnak ti si la. Liamcia caan ka vun nawl riangmang. philh kho lo. Zungzal ka lung a ka lawmhter. Ka tlaunak pa Thian nih a hngalh. Ka nu thlacam nak ka ruat tawn. Dawtu nunu nem ka ruah. Ka mitthlam ah a cuang zungzal. Ka hna kar ah a aw a leng a thlacamnak cu ka hngalh caan caan sau hmanh seh ka philh kho lo. A aw thlum cu ka theih zungzal. Khubil in thla a cam lio kha ka mitthlam ah a cuang zungzal. Dawtu nunu nem ka ruah. Ka mitthlam ah a cuang zungzal. Ka hnathlam ah a aw a leng ka thlacamnak cu ka hngalh ṭhan. Philh ni um lo ka chan chungah khamtu nih a ka thianternak ka sual vialte a ka ngaithiam. Ka nu thlacam nak a tlinter. Dawtu nunu nem ka ruah. Ka mitthlam ah a cuang zungzal. Ka hnathlam ah a aw a leng a thlacamnak cu ka hngalh ṭhan. Nu le vialte Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Thla kan cam hna lai. Bawipa nangmah lam hruainak thawngin tuchun ni caan nu le ni nih sunglawi tukmi zong hman kho ding in caan ṭha na kan pek caah kan i lawm na min thangṭha ko seh. Cu lawng si lo tuzing caan ah nangmah nih damnak thluachuahnak na kan pekmi chungin na sinah cheuhra cheukhat in siseh chaw thawhlawm in siseh na sinah kan rak put ṭhan cang. Hi thawhlawm hi Bawipa na ram kauhnak ca le Khrihfabu ah caah man ngeimi ah rak kan hmanpiak ko. Cu lawng si loin a rak pechantu vialte pumpak cio an cungah na thluachuahnak tlung ṭhan ko seh. Hmailei caan ah damnak le ṭuan kawl khawhnak zong lam kan hruai le kan umpi hram ko. Kan lung ai lawm tuk, kan chaw, kan nunnak, kan caan vialte na kut thiang chungah chanh ṭhan. Kan Bawipa Jesuh Khrih min na sinah zaangfah in thla ka cam ka Pathian. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Tunai kha kan tlamtling deuh lo i tunai hla sami kha leng sui ṭha sung ah nan ruah sual lai tiah khan leng si lo timi te kha van chim pah van duh i tu hi tu caan cu kanmah Khrihfabu nih kan nu le upat peknak caan kha si lai i Mah ca cun zaangfahnak tein ka vun in request ko hna lai i a cung i ṭhumi kan nu le kha zaangfahnak tein mah lio caan ah hin zeitindah caan kan hman lai ti si ahcun nu le pawl kai i khi kan nu le a simi paohpaoh nih khan ka hin vun kan dirpiak lai mah cun kan fale sinin pangpar tonhnak le thlacam piaknak kha kan ngeih lai caah khan a cung i nu le paohpaoh kha zaangfahnak tein a tang ah hin rak kan ṭhut rak ra zaangfahnak tein mah hin rak ra u law a tang khuai a ṭhutnak pawng le computer pawng te khin dirnak tampi ko i maka te khin hmunhma vun kan lak piak u law timi te kha ka vun i nawl hna. I nu le ni si a tlawmpal tein thiah loin keimah tein ka vun i thiah ve. A tlawmpal tein nu le ni ah hin vun chim ka vun duhmi um i ka chim duhmi cu khi kannih hi ramdang i a ummi kan hei si tikah hin nu le ni kan ti ah khin Laitlang lawng te khi kan mitthlam ah hin ho paoh hi a va cuang cio. Cun kan nu le ti tikah khin Laitlang lawng te khi kan vun zoh i ka kan umnak hin ka vun zoh vun zoh i kei hi hlan deuh pawl i a rak phanmi ka si tikah hin nu le timi nih hin zei bantuk ṭhawnnak dah a pek i ka CMC kan nu le he ka upat taktak hna i mah hna kong mah kong cu tlawmpal tein ka vun chim lai i ka hin Sharon nu hei ti ban Sharon nu te pawl he annih he an nungak lio ka hin saupi an um i an ṭhang i van vun ngei in fa vun ngei i nu Sharon a ngeih hnu bak khin a tam taktak khi aa thleng ti khin ka hmuh. Ziah cun anih hi Korea i puai umnak paohpaoh cu a phan kho dih bak mi si a nungak lio cun choi zungzal. Asinain fa vun ngeih i innchungkhar vun ngeih i nu vei ah Sharon nu a vun si nu cun mah kha a kal tawnmi vialte kha a let dih i zarhtani i nubu thlacam pum han aa tel zungzal i ka vun chim duhmi cu zei si ti si ahcun nu le an sinak nih khan thil tampi kha an nunzia zong kha thlen hna timi zong kha vun langhter kha ka vun duh. Cu lawng si loin ka hin Sangsang nu Meuhte hei ti Siampui Van Hruai Bik nu hei ti bantuk zong hi hna zong hi Chin Hau an rak rat ah hin pakan ṭawl hmanh thiam setsai lo. E sanpiu chung tiah khan cencer an chuah e e mah tluk hrawng hrang cu an si an level kha natin innchungkhar cu an vun der i zeitindah an khua an va sak ve te hnga timi ka vun ruah tikah khin anmah te cun nu le an vun si hnu cun an vun cawn vun cawn i atu ahcun ka hin rawl chuan thiam bik hrawng hrang ah an vun i chuah i ka vun chim duhmi kha cu nu le vun si hnu ah khan kan sining zong aa dang i kan ralṭhatnak kan ṭihnak zong kha aa dang dih timi zong kha vun chim chih ka vun duh i ka kan hnu le khan pakhat Korea pastor pa nih a chimmi ka lung ah hin a caam tuk i mah cu zei si ti siah khan cun minung kan nunnak ah hin a ti i tu ning te hin va nung ning law hmailei ah hin mi hi hi ka sining hi a va tlamtling taktak ko hnga ma timi kha question a kan tuah i mekhun a kan hal i mah te cu nin chun ah hin kan zapi te sin ah vun chim ve u le vun in ruahter ve hna kha ka vun duh ve i kan nu le he kan mah e kan nu le cio he kan i pehtlaih ning hi atu kan kal ning te hin va kal seh law kan i kanmah le kanmah he kan i lungsak hnga ma timi te kha nihin chun cu i ruat ṭi cio hna usila i ruat cio hna usila timi te kha vun chim chih ka vun duh i mah i a vun betmi cu zei si ti si ahcun nihin chun i ka khi vun i ruah i kan nu le he kan i pehtlaih ning te kha atu ning te hin va kal ko seh law tu hnu kum nga kum ruk hin kaa ngaihchih hnga ma ngaihchih lo i kaa ngaihchih ding a si siah khan cun nihin chun i vun remh siah khan cun nihin chun i vun remh siah khan cun a pialmi kha lafa pakhat tluk lawng si ti i asinain kum caan a vun rauh hnu i kum saupi a vun rauh hnu ah khan cun a remh kha har tuk i mah ca cun a zei paoh hi nangmah tein vun i ruat ve law na nu he nan i pehtlaih ning na sining mah te kha vun i ruat ve law remh herh ko na ti siah khan cun nikhat hnu nikhat te vun remh ah khan cun a fawi te ko ee ti khan ti i ka hin a rak ṭhumi kan nau le vialte hi cathiam lawng te nan si tikah hin a ca cun kanmah nakin a tam tuk nan theih ko lai. Bia ṭha ṭha le a dangdang a ṭha ṭha kha tampi nan theih ko lai na te khan vei ah phungchimtu kan pastor te nih an chim zungzal mi i fian timi le pemh timi kha mah ka zawn te hin a biapi ngai ka ti. I a ca cun kan theih dih ko cio ko na te khan vun i fian taktak kha atu i ka vun chimmi hna hlan lio i ka hroi a duh paoh rak ummi a duh paoh rak ummi ti kha si lo i phundang ruat hlah law nu le an vun si hnu ah khan nu le a sunlawinak le a dangdang pawl vialte an a zapi te aa thlen dih bantuk khan kannih zong kha vun i thlen timi hi a fawi ko a har a harmi zong si nain a fawimi zong si ko timi te kha vun chim chih vun duh i tu cu ka hin kan nu le vialte kha kanmah le kan umnak khan kan vun dir lai i mah lio cun solo val bawi ṭha thawng nih khan nu le upatnak ca khan hla a kan sak piak lai i mah kar mah lio ah khan kan fale nih pangpar nin ton hna lai. Pangpar nin ton dih hna khan ṭhut colh loin maka zawn te khan rak kan dir piak law i ka hin Reverend Dr. Thla Kam nih kan nu le caah thla kan cam piak lai. Mah ding hi cun ṭhutnak kan ṭhut kan kan hmunhma kan ṭhu ṭhan te hna lai. Cun atu kum hi kum dang i Khrihfabu i kan hman bantuk kha si lo. Kum dang a hlan ah khan cun a kum le kan sining kha a vung i thleng deuh cu minung zong vun tam deuh tikah khan kan hman dan te kha tukum hi a hlei in a vun i dang i ma cu ka i a diarmi ah khan kan nu le kan vun ti tikah khan fa ngeimi lawng kha si lo va ngei ciami paohpaoh kha kan umnak te khan kan rak diar hna lai i mah vialte va ngei ciami paohpaoh kha kan zapi te kan rak dir hna lai. Mah vialte kha kan CMC kan nu le nan si timi te zong kha vun chim chih vun duh. Oh. စာထမ်းလိုက်ကျေးဇူးပဲမေမေဆိုတဲ့တခြင်းလေးနဲ့ဆိုချင်ပါတယ်။ ဒီကမ္ဘာမြေတွေရောက်လာတယ်ငိုကြွေးခြင်းတွေနဲ့အပူပြင်ကင်းမဲ့တဲ့ကလေးဘဝရဲ့အရွယ်ငယ်ရှင်သန်ခြင်းနဲ့ခြေပင်ခဲ့တယ်မေရဲ့ချစ်ချင်းနှွေးထွေးစွာနဲ့ ပညာတင်ကြပေးကရဲ့ဆိုဆုံးမကရဲ့တစ်ချိန်မှာဘဝရဲ့လမ်းမထပ်ပေါ်ဝဲချီရှိလမ်းပြခြင်းတဲ့အလေးတစ်ခုပဲကွယ်အမေရဲ့ချစ်ချင်းတာသမီးပေါ်ဝဲ အန်ဒီတာစီခေရင်မှုတွေအမြေကမညစ်တော့ပဲဖေရှင်ပေးခဲ့တယ်စာရေးဝရေးအသက်ရှင်ရေးအတွက်မပြင်ပန်းဘူးတဲ့သားသမီးတွေအတွက် ကျေးဇူးပဲမမေဘုံမကုန်နိုင်စွမ်းနဲ့ချစ်ချင်းမြတ်တာတွေလွန်ကြီးမျက်လုံးပဲဒီဘဝနဲ့တော့အမေရဲ့ကျေးဇူးတွေ ပြန်ဆက်ပြေဆုံးတော့ပြီလေကျေးဇူးပဲမမေဟိုသွန်သင်ခြင်းနဲ့လူလာမြောက်အောင်လေဆို dir sau tuk sual lai caah khan thlacam lai ahcun ka van in toter te ko hna lai. Zei ruangah ti ahcun thluachuah halpiak le Baibal ca van rel ta ka duh ve caah khan a si. Caan tampi kan nei tiah ka ruah caah khan a ruah zia in ka thiam ko lai tiah zumhnak ka nei. Ka kan nu le dihlak kan biakmi kan Pathian nih daihnak hnangamnak lunglawmhnak in pe ko hna seh. Taksa thinlung thlarau damnak in pe ko hna seh ti kha vun chim ka duh. Chungkhur khar caah bochan tlak si u law pasal le caah thluachuah a phurtu kaphnih chungkhur khar caah thluachuah a phurtu le rualza a pummi nuṭha si ko u ti kha van chim ka duhmi a si. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Baibal ca ka van rel lai. Phungthluk bia dal 30 le dal khat caang hra in caang 31 kha chungah khan ka duhnak tete ka van rel lai. Nupi ṭha cu hlawnnak in tampi in a sung deuh. Cu bantuk mi hmuh bel cu a har hringhran. A va nih ai bochan i a va cu a si a fak bal lai lo. Sinah khan nun a siang. A kaa cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha a um. Cun Timote dal hnih, aw Timote kuat hnih dal khat dal hnih, aw Timote kuat hnih dal khat caang nga caang sarihnak. Na pi Lois le na nu Unit nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumh zongah hin na ngei ve ko tiah ka zumh. Cucaah na cung i ka kut ka rak chuan tik i Pathian nih an pekmi laksawng kha na nunter peng nakhnga chimh ṭhan kan duh. Pathian nih a kan pekmi Thlarau nih cun miralchia ah a kan ser lo, ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu kha a kan khahter. Cun Matthai 15 21 28 Jesuh cu cuka hmun cun a chuak i Tyre le Sidon khua pawng ram ah khan a kal. Cuka ram i a ummi Kanaan minu pakhat cu a sinah a ra i, David fapa, ka zaangfah tuah. Ka fanu cu khuavang nih a tuah i awlokchong in a um ko, tiah fakpi in a au. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a bia kaa khat hmanh a let lo. A zultu kha an ra i, Hi nu hi kalter ko, a kan zulh lengmang, a kan au hnawh lengmang i hna a kan hnawh, tiah an ti. Cun Jesuh nih cun a vun leh i, Israel mi lak i a tlaumi tuu hna sin lawngah pei thlah ka si ko cu, tiah a ti. Cu tikah minu nih minu cu a ra i a khup ai bil i a khup ai bil in, Bawipa, ka bawm ko, tiah a ti. Jesuh nih ngakchia rawl cu i lak riangmang i uico pek cu a hmaan lo, tiah a leh ṭhan. Minu nih cun, Cucu a si taktak ko, Bawipa, sihmanhsehlaw cabuai, bawi cabuai cung i a tlami rawl ṭilṭawt cu uico nih a ei ve tawn ko hen pei, tiah a leh. Cun Jesuh nih cun, Nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingaimi na si. Nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingaimi na si. Na duhmi cu kan tuahpiak ko lai, tiah a ti. Cu caan hrimhrim ah cun a fanu cu a rak dam. Tu caan ah hin Baibal carel ka duhmi cu a pakhatnak ah nupi ṭha si hram u law, vale vale caah thluachuah a phurtu va nih bochan tlak CMC kan nu le si hram u law. Cu lawng si loin zei ruang ah dah hi tluk in Pathian rianṭuantu Paul nih bochanmi a si ti ahcun a pa hi Greek mi si le a pi Khrihfa an si ruangah Khrihfa cawnpiaknak in an fapa an cawnpiak ah khan zumh sal ṭha a si. Pathian caah hmanrua a si i fale caah cawnpiak thiammi Pathian he kar a hlanpi khotu kan nu le si dingin Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cu lawng si loin fale an dam lo tikah Pathian sinah biatak tein thla a cammi kan si kha a herh ngaingai. Jesuh Khrih bia hi a fak ngaingai. Uico maw, uico fale caah pek ding rawl maw uico cu ka pek lai a ti. Biafak ngaiin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a leh. Judah mi hna tlaumi hna ca pei ka rat cu a ti ko nain he chet tiah amah sinah hin damnak a um ti kha theih caah khan a fa caah zawnruahnak he khup bil buin a halpiak caah a fanu a damter ti kha kan hmuhmi a si. Nan fale CMC kan nan fale kan damnak ding caah khup bil in thla a cammi le thlarau le a kan hruaitu pasal caah bochan tlak nu ṭha si dingin kan biakmi kan Pathian thluachuah an pe ko hna seh. To law thla ka cam cang lai. Kan nu hnan cung ai lawm. To cang ko law thla ka cam lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan Pa kan Pathian. Bawipa nang nih caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak i nihin zanlei hna hi kan Pa kan Pathian hringtu kan nu le hna upat pek ni a si. An hnukthlum an kan dinh i an kan cawnpiak i lam a kan hruai i nihin ni tiang damnak lawmhnak he a kan zohkhenhtu kan nu le an si. Bawipa, nangmah tu nih zohkhenh hram hna law thluachuahnak pe hram ko hna. Na sin na rami daihnak na ngamnak lunglawmhnak he zohkhenh hram hna law nangmah tu nih umpi hram ko hna. An innchungkhur khar caah thluachuak nu si hram sehlaw, a pasal caah bochan tlak si hram sehlaw, a fale caah maw Bawipa bochan tlak nu ṭha an si khawh cio nakhnga nangmah nih hmang hram ko hna. Kan Khrihfabu caah thla kan campiaktu, kan Khrihfabu damnak ding caah, thlarau le kar kan hlannak ding caah thluachuah kan halpiaktu kan nu le si hram ko hna seh. Nangmah tu nih thluachuahnak he lam hruai hram ko hna tiah thlaza kan cam. Kan Pa kan Pathian hi vawlei cungah hin nupi nu tampi an um. Innchungkhur khar, kaphnih chungkhur khar caah bochan awk a tlak lomi zong tampi an um ko lai. Sihmanhsehlaw CMC hika a rak rami kan nu le hna, nangmah nih nupi ṭha na biathiang ah kan hmuhmi cu nupi ṭha cu suingun chawva vialte nak dah sunglawi deuh. Cu bantuk nu cu a har ringhren tiah na biachung ah kan hmuhmi a si. Cu a harmi chungah cun kan nu le hna ai tel khomi an si khawh nakhnga nangmah nih na thlarau fimnak pe hram hna law, nangmah nih zohkhenh hram hna law, nangmah nih umpi ko hna tiah thlaza kan cam. Kan Pa kan Pathian, Timote zong a pa zumlotu a si ko nain hringtu a nu le a pi nih an cawnpiak i na thawngṭha an chimhnak thawngin ka pa ka Pathian zumh awk tlak sal ṭha a si i mission rian ṭuannak ding caah mithiang pawl a bawmtu ah ai chuahmi kha ka pa ka Pathian nangmah an bochantu a nu le a pi thawngin a si. Cu ve bantuk cun hika ummi kan nu le hna hi fale caah nangmah lei ah kar a kan hlanpi khotu, fale cawnpiak zia a thiammi, fale vancung pennak ah a phakpi khotu an si khawh nakhnga na thlarau fimnak pe hram hna law an hmur an kai a chuakmi hi thluachuak bia si hram sehlaw maw Bawipa an ka an pau tikah fimnak in an pau i cawnpiaknak bia a chim khomi an si khawh nakhnga nangmah tu nih thluachuah pe hram ko hna tiah thlaza kan cam. Dawtu Pathian, velngeihnak he a khatmi kan Pa, maw Bawipa, vulei na rak um lioah Judah mi chung Israel mi nu nak hmanh in Kanaan mi nu kha a zumhnak a ṭhawng deuh tiah ka Pa ka Pathian na thangṭhatmi a si. Zeiruangah tiah cun a fanu caah biatak tein a rak in hal i khupbil in voihnih tiang na ṭhawl zongah ngai loin an neih chin lengmang i khupbil in a fale caah thla a cam bantukin kan nu le hna fale caah thla a cam khomi nu nupi ṭha nu ṭha an si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna. Thinlung thiannak pe hram hna law na biathiang a relmi an si i na duhning tein Khrihfabu kar a hlangpi khotu le fale innchungkhur khar caah bochan tlak an si khawh nakhnga nangmah tu nih zohkhenh ko hna. Fimthiamnak pe hram ko hna. An hmuran ka chuakmi thluachuak bia si hram sehlaw kan Pa kan Pathian innchungkhur khar caah chiatnak si loin ṭhatnak a phurtu kap nih chungkhur kar ca rualza a pumtu siram ko na seh tiah thla ka cam. Kan CMC chungkhur khar ca hin maw Bawipa kan fale ca hin thluachuah bongmal a kan hal piaktu nu ṭha an si khawh nakhnga zaangfah hal in thla kan cam. Kan Pa Pathian nangmah nih zohkhenh hram ko hna. Innchungkhur khar an zohkhenhnak ah, fale an zohkhenhnak ah, pasal le an zitmuainak hna kan Pa kan Pathian an retheihnak, an ngaihchiatnak, an lungfahnak tampi um ko lai. Cu chung zong cun nangmah nih ṭhawnnak na pek hna i inntuar khawhnak na pek hna i lungsau thinfual tein innchungkhur khar siseh Khrihfabu siseh a zohkhenh khotu an si khawh nakhnga lam hruai hram ko hna. Maw Bawipa, an nunnak ah hmailei lamthluan zongah nang nih zohkhenh hna law lam hruai hna law na thiang thlarau in fim chim hna law cawnpiak hram hna law cutete cun thluachuah a phurtu chungkhur khar nuam a dirh khotu an si khawh nakhnga nang nih umpi hram ko hna tiah thlaza kan cam. Kan Pa kan Pathian nun khuachan sauhnak zong pe hna, daihnak hnangamnak lunglawmhnak pe hna, chungkhur khar khuasak tintuk thiamnak zong pe hram ko hna. Sifakmi cungah nun zia nun a siangmi an si khawh nakhnga nangmah kan in biaknak ah kan in thangṭhatnak ah Khrihfabu caah nun a siangmi siter hram ko hna ti zongah thla kan cam. Nun khuachan sauhnak daihnak hnangamnak pe hram ko hna. Dawtu Pathian velngeihnak khatmi kan Pa, maw Bawipa kan Khrihfabu zong nang nih lam na kan hruai, kum 20 reng lo na kan zohkhenhnak le na kan umpinak cungah kan lungai lawm, na min thiang kan in thangṭhat ko. Hmailei kar kan hlannak zongah nang nih kan umpi ko. Kanmah kan fim kan thiamnak rinh loin nangmah na thiang thlarau kan in sawm i nangmah duhning in kar a hlang khomi kan si khawh nakhnga nang nih kan umpi hram ko. Khrihfabu a dirtu nangmah na si. Minung cu na kan hmanmi lawng kan si ko. Nangmah a dirtu taktak cu nangmah na si. Ka Pa ka Pathian, Thiang Thlarau fimnak kan pe law, kan pastor te zong siseh, maw Bawipa, Khrihfa upa, nu upa, mission upa, mino upa an si ah hruaitu vialte zong nangmah nih na Thiang Thlarau fimnak pe hram hna law, ṭhithruai zathiamnak pe hram hna law, cuticun kan Khrihfabu a ningpin nangmah na pennak lei ah maw Bawipa kar a kan hlanpi khawh nakhnga nangmah tu nih thlarau fimnak pe hram ko hna. Nangmah tu nih lam hruai ziathiamnak pe hram ko hna tiah thla kan cam. An retheihnak vialte maw Bawipa an thaditnak neihchia chawva an lio heunak vialte nangmah tu nih la tampi in thluachuahnak pe hram ko hna tiah thla kan cam. Kan hawikom dawt a zaw a fak a dam lomi tampi an um ko lai. Nangmah tu na thiang thlarau leng hram hna law a rauh hlan ah damnak lawmhnak an hmuh i na sin te ah na biakinn thiang te ah maw Bawipa a rauh hlan rat khawh nakhnga thla kan cam. Cu lawng si lo, thonginn ah a ummi ka pa ka Pathian kan nau le a simi hna Ngun Ceu Hu le Pu Uk Cung ca zong thlacam kan duh. Nangmah tu nih umpi ko hna, zohkhenh hram ko hna, lamhruai hram ko hna. A rauh hlan zong ah hin thonginn tein an chuah khawh nakhnga nangmah tu nih zaangfah hram ko hna tiah thlaza kan cam. Kan Pa kan Pathian, Korea ram kan umnak ah sianginn a kaimi zong kan um, rianṭuanmi hna kan um. Visa lo i tlonglengmi zong kan um hna. Nangmah tu nih kan zohkhenh ko, tlaihkhihnak chung zong in kan khamh hram law, rian kan ṭuannak ah hliamkhuainak chung zong in nang nih kan domh tlaihpiak hram law, sianginn kan kainak cio zongah vawlei fimnak, van fimnak nang nih kan pe hram ko tiah thlaza kan cam. Nangmah na dawtnak chungah kan i lawmhmi, nangmah na bia chungah ai lawmmi kan si. Nifatin te kar kan hlannak ah hin nangmah duh ningin kar hlan zia a thiammi Khrihfabu kan siter hram ko tiah thlaza kan cam. Ka Pa ka Pathian, kan ram ca zongah thlacam kan duh. Kan ram zong maw Bawipa, ramchung ral ruangah harsatnak tampi kan tong, lihninh ruangah thi le lohnak tampi kan tong i khua cimui in vawlei kan zoh ah pit van kan zoh ah sang kan ti bang maw Bawipa harnak chung kan um lio a si. Hi chung zongah maw Bawipa a kan dawtu a kan zohkhenhtu nangmah na si. Nangmah tu nih maw Bawipa zohkhenh hram hna law lamhruai hna law in tuar khawhnak pe hram ko hna. Nangmah tu nih daihnak hnangamnak he lamhruai hram ko hna tiah thla kan cam. Korea ram ca zongah thlazacam kan duh. Nangmah tu nih ka Pa ka Pathian Korea ram zong hi thluachuah pe ko. A rauh hlan zongah maw Bawipa tamrah nai thim ding an si. Nangmah an ṭihzahmi le ram a dawmi miphun a dawmi le ramdang mi a dawmi a si khawh nakhnga nangmah tu nih ka Pa ka Pathian thluachuahnak pe hram ko. Damrah ṭha te zong kan i thim khawh nakhnga an i thim khawh nakhnga nangmah tu nih lam hruai hram ko hna tiah thla kan cam. Kan Pa kan Pathian nangmah na lam lam na kan hruainak le na kan zohkhenhnak cungah kan lungai lawm na min thiang kan in thangṭhat ko. Maw Bawipa Nihin caan ah hin hmundang ramdang in US lei hna in a kan tlawngmi kan u, kan nau le hna a rak rami hna an um. Ka Pa ka Pathian, nangmah tu nih zohkhenh hram ko hna. An khuallam na tluanter i dam le lawm tein an umnak hmun an phak khawh tiang nangmah tu nih zuldawi ko hna, zohkhenh hram ko hna. Khrihfabu he hawikom dawt he dam le lawm tein an i ton khawh ṭhan nakhnga an lam tluanter hram ko tiah thla kan cam. Kan Pa kan Pathian, nihin hi nu le hna upat peknak ni a si. Kan pastor nih a kan chimhmi na thawngṭha zong hi hringtu nu le hna an dihlak si ah, fale hna kan dihlak kan si zongah kan nunnak cio ah thlarau tirawl ṭha bang kan i lak cio i ka Pa ka Pathian nangmah lei ah kar kan hlannak ah a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak hram ko. Nangmah ai lawmmi kan si nangmah duhning tein nifatin te kar kan hlan khawh nakhnga thluachuahnak he lam kan hruai lo kan zohkhenh zungzal ko. Maw Bawipa misual kan si kan sualnak vialte kan ngaithiam hram law nangmah na pennak chung a lut kho ciomi na fale kan si khawh nakhnga kan zaangfah ko. Kan nunnak kan sining dihlak na kut thiang kan in chanh. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min lawng bochan kan hal kan Pa kan Pathian. Amen. Te biachim ta ka van duh ve caan thiah mi ka si lo natein a ruah ziar ka thiam ko timi te kha zaangfah kan nawl hna. Zeidang si lo tuchun cu a hmaisa bik ah hringtu nu nih si bantukin hringtu nu le vialte ka hin upatnak kan pek hna timi te kha va chim ta ka duh. Bawipa tu nih nun ka saunak le ngandamnak an pe ko hna seh timi te kha va chim ta ka duh. Tlawmpal te lawng si ko lai ruah ka thiam piak ko. Cucaah a caan si lio te kan chim ve lo ah khan cun chimnak caan kha um ti lai lo caah ka tiah ka van chim duh ṭhan mi si. Nizaan zong tampi ka chim cang. Wedding hall zong ka chim, inn zong ah ka chim cang ko natein ka nawh ṭhan ko lai. Cucaah tiah cun hika i dawtu Khrihfa CMC vialte nanmah dawtnak thawngin kan fale nizaan puai ah tlamtling tein na kan telpi aa tel kho lomi zong nih nan nan chiah le nan thinlung tein na rak kan telpi mi cungah na cu tampi lawmhnak kan nei timi te kha van chim ta ka duh. Asinain belte in ei le din kong khan tlawmpal te minung kan tam tikah khan tlamtlin lonak te hna tampi um ti kan theih tikah khan kan lung cu aa nuam lo ngai. Ei din lo te hna kiar ti bantuk te hna kan van theih bantuk a va hmaan hmaan lo cu kan thei lo nain nan theih bantukin mizapi he aa cawhmi tampi kan si tikah khan kan tlamtlin lonak le kan chambaunak tu kha rak ka ngaithiam u timi te kha va chim ta ka duh. Nan cu tampi lam kan nei. Nihin Bawipa thawhṭhan ni amah kan biakmi Pathian thangṭhat ding a rak chuak khotu zumtu nan dihlak member nan dihlak Bawipa na thar-chuahnak in pe ko hna seh. Hawi thar donnak kan nei ta hna lai tuzan lei kan biakinn nih Pathian thangṭhat ding a voi khatnak biakinn telpi khotu zaangfahnak tein a hmai te rak kan chuah piak ta u law Khrihfabu nih kuttlaihnak te tuah kan duh caah khan te a hmai te rak kan chuah piak ta u law mah le mah i theihternak te kha tawite rak kan neih piak ding kan in sawm hna. Kan president pan khan kuttlaihnak te rak neih piak ta law. Eh, kei ka min hi Pu Sanong ka si. Kan family ning ten hika hin kan rak ra i khualtlawn pa zong kan ra. Hika hin monu le hika hin nupi ṭhitu kan nau le le ka hin kan nu le kan pa can simi ka hin kan papeng le kan nu dim tlawmpa zong kan rak ra i hika hin cucu rat lawng si loin nan kan dawn i kan i lawm ngaingai. Hika hin Chin Mission Church nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Zeiruang ah ti ahcun Pathian nih hin phunphun in hmunhma a kan ṭhenṭhek i ti hi bantuk Laimi he kan i hmu ṭhanmi unau rual hna le Lai hritlai chungkhar hna he kan i hmuh hna i kan i lawm ngaingai. Bawipa tu nih kan sining cio kan tuahmi cio a thluachuah rak kan pe ko seh timi te hi chim kan duhmi si. Hihi ka fanu si, a min ah Charity Zing Cer Cin si. Mi hi ka dawtmi ka nupi ka hin Laiholh cun Pi Sui Kip Par a si. Hi ka fapa Solomon Siang Cung Bik si. Nan cungah tampi kan i lawm i thaizing zingka hin kiar ṭhan cu kan i tim i Bawipa tu nih thluachuah rak kan pe ko seh law ton ṭhannak caan ṭha zong um ṭhan te lai. Kan voi khatnak si i ka fapa le ka fanu zong an i lawm ngai i ka hin anmah zong her ah zong rak ra ṭhan te ko lai. Bawipa tu nih lam rak kan hruai ko seh. Chim duhmi um Kan i lawm tuk. Hawithar kan telpitu family Pu Awng family se family cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha Khrihfabu ah van chim ta kan duh. Nan khuallam nan ram te zong damlom te nan phak ding ca Khrihfabu thlacamnak kan in bawmh ko hna timi te zong kha van chim kan duh. Tuzan lei zanriah kha ti keimah kai hnawh kai hnam hnawh tuk le zanriah kha Pu Pengza le Pi Aa Dawt kha si loin ti hika zawn i nan van hmuhmi chungkhar thar kha hika zawn Zingchin nu le pa nih an fale hika Korea ram ah an rak tlawn damlawm te an phak caah khan ti Pathian sinah lunglawmnak an chim zanriah kan hrawmhmi si. An cungah lunglawmnak tampi kan nei timi zong kha van chim kan duh. Thawngthanhnak te kha van zoh ta law ralvennak peknak zawn te zong kha a bank zawn te kan van tial ko caah ralvennak te zong pek khawh si. Cun Lairam le Laimphun cuanhnak hi tu thla hmai thla te lawng a tan caah khan ti aho paoh Lairam le Laimphun cuanhnak na pek lo sual si ah khan cun treasurer kan treasurer simi Siama Delhi Sui siseh Pu Tawng Hin Cung sinah khin hal u law Lairam le Laimiphun cuanhnak zong kha pek khawh a si. Cun Chin Hau Fi kong te he van chim ta ka duh. Chin Hau Fi hi atu hi a pemi kan tlawm ngaingai. Budget kan i daih ti lo atu Khrihfabu budget in ting 30 reng lo ha kan chuah cang. A zei si khom ah Chin Hau Fi a pe lomi te kan um sual si ah khan cun te Chin Hau Fi te kha hika zawn in Chin Hau President Pu Van Tha Bik siseh Secretary Pu Biak Muan Thang sinah khin nan rak pek cio nak lai kan in nawl hna. Building fund zong kha siseh amah le peknak zawn te kan van langhter mi te ah khan aho paoh zan lei hin nan rak chuah cio nan rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Kan Khrihfabu chungin nizan ah khan Pu Ngun Thawng Ling i hringtu a pa nih khan mual a kan liam tak. Tantak mi chungkhar nan ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan in hrawmpi hna. Nan ngaihchiatnak tu Bawipa nih in hnem ko hna seh law tiah thlaza kan in campiak hna. Nizan kha ṭhitumnak pu he i ton caah khan thawng kan van thanh manh lo le tuzan lei kha Chin Hau zanriah kan i hrawm dih in Pu Ngun Thawng Ling a pa ṭhutpinak kha Chin Hau ah khin kan ngei lai. Aho paoh CMC cu chiatni ṭhatni ah ai dawmi ai zuanhnawhmi kan si caah khan aho hmanh nan rian nan kal hlan te ah khan program te ah khin rak i tel cio ding in kan in sawm hna. Cun a ra lai ding May ni 23 kha ti EC upa paohpaoh kha zaangfahnak tein Zoom in training kan neih lai caah khan ti timhtuahnak te rak ngei u law aho hmanh khi zan khi cu Friday ning kan i zan si lai 8 in 11 tiang si lai i EC upa paohpaoh kha cu kha Zoom training ah khan nan rak chuah cio nak lai kan in sawm hna. Cawnpiaktu ah khan Reverend Dr. William Khen Chum Bik kha si lai i EC upa kha zaangfahnak tein bau lo te khan nan rak chuah nak lai kan in sawm hna. Hmaizarh caan hmannak te zong kha van zoh ta law hika zawn in mi nei talmi tete kha aho paoh Pathian thangṭhatnak hmun an rak chuahnak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Nithum ni zan pumhnak kha van zoh ta u law pumh hruaitu kha Pi Zing Ṭha Hlei Khun si lai i thawngṭha chimtu kha nan van hmuh san hika zawn kan church president si lai i a thawngṭha chim hi a voi khatnak nan theihnak bak si ve lai caah khan aho hmanh pal lo tein nan rak chuah hrimhrim nak lai kan in sawm hna. Atu lio lebang cu anih hi Pathian bia he ai cia tuk le nai hrawng hna cu zeitik ah hme EC Bible study si la ti rum kha pastor pa a hal peng. Zeitluk in dah Pathian bia he ai cia timi cu khi zan ah nan theih hrimhrim la aho paoh pel lo tein nan rak chuah cio nak lai kan in sawm hna. Cun niruk ni zan zong sorry niruk ni nubu pumhnak zong kha Chin holh ah kan ngei lai i zeitin ti la request kan van duhmi hna cu nubu vialte kha ti zaangfahnak tein chin hau te khi khi ni zong ah khin thianghlim tein na kan thianh piak nak lai kan in nawl hna timi te zong kha van chim ta kan duh. Pumh hruaitu ah khan nubu president Pi Christine Sung Hnem si lai i thawngtha chimtu ah khan Reverend Dr. Thla Kam si lai. Cun tuzan lei Chin Hau lei biakinn thianh group kha Luk group nan si te lai. Cu vial cu kan thawngthanh khawhmi si seh law kan hrelh sualmi um si cun chairman sin peh khawh ṭhan kan i zuam te lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Ni lawm tuk hringhran. Nihin chun Khrihfabu nih caan kan hmannak ah a phunphun in ṭuanvo kan lakpiaktu nan zapi te cungah Khrihfabu aiawh in lawmhnak kan vun chim. CMC mino zong hlarem an vun thiam chin lengmang. Tu hnu ahcun zoh lo zong an remh kho te men ko lai tiah ruahchannak ka ngei i hmailei zong vun kan zuampiak chin lengmang ko law timi zong kha vun lawmh pah buin vun chim ka vun duh. Tu cu kan thawngṭha chimtu kan zapi te pei bengh buin vun sawm hna usih. Nihin Bawipa. Bawipa thawhṭhan ni sunglawi ah damnak he kan nun lam a kan hruai a kan zohkhenhtu kan bia kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Hringtu nu le vialte Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh. A sunglawi tuk hringhran. Bawipa nih nikhat hnu nikhat, caan khat hnu caan khat lam a kan hruai i thlacamnak, thangṭhatnak vialte Bawipa nih a kan zaangfah i tuchun tuzan lei caan zongah hi bantukin caan kan hman khawhmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hika ah kan caan kan thiahmi te, solo kan thiahmi te kha ṭha tein aa tim ko ti kha kan ruah, kan i chawnhbiak ning a tlamtling ko tiah kan ruah i zei relrem lonak a um ṭheo lai. Hika Khrihfabu nih kan ngaithiam u, kan ruat thiam u ti kha zaangfah nawl kan duhmi hna a si. Hlathiang in siseh, caan hmannak vialte, hika ah kan hruaitu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Nuam tein nizan zong lunglawm tein tlamtling tein thlacamnak puai kan tuah kho. Hika ah bochanmi Solomon te chung zong kan sinah caan an hmang kho ve. Chawnhbiaknak caan le hawikomhnak caan tu kha a tawi tuk i kaa lung si lo ngai i kanmah santlaih lo a si. An phak zan te zongah chawnhbiak le vei kha kan hun pehtlaihmi kha kan daithlang sual i caan hmannak tete kan ngei kho ti lo. Thaizing le kir ding an si tikah caan tawite kha a si. Hlei khun in pastor nih kan tlaihchanmi cu chat chairman a si, chat secretary a si, anih cu Pathian lei hlasak a thiam ti bantuk kha kanmah thazaang laknak kha kan kawl cio ve tikah kha bantukin kan miphun ca kan Khrihfabu ca rian a ṭuanmi vialte i hawikomh kha kannih cu kan thazaang laknak a si tikah caan tawite lawng kan hun ngeih khawh tikah khin ka sia a rem lo ngai. Sihmanhsehlaw hi bantuk tein hawikomhnak kan ngeihmi cungah hin kan i lawm tuk ṭhiamṭhiam ko ti kha hun chim ka duhmi a si. Kan caan zong duhsah tein a kal cuahmah i kan zapi te ruahṭi awk i Cathiang kaa thimmi hmun thum ah ka hun rel lai. A pakhatnak cu Nawlbia pahra chungin a simi Exodus a ngan pakul caang 12nak. Nan nu le nan pa kha upat hna u, cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai. Pahnihnak Deuteronomy 27 caang 16nak. A pa siseh, a nu siseh, a upat lomi cu chiat seh, tiah an thanh lai. Cun mi vialte nih Amen an ti lai. A pathumnak ah Phungthluk bia a ngan 30 caang 17nak. A pa kha a nihsawh i a nu kha a tar tikah zei ah a rel lomi cu a mit kha nelrawn langak nih an khoih lai i langta nih an ei lai. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nikum zongah hringtu nu le upatnak ni te ah caan ka hun hman khawh. Tukum zong keimah ṭhiamṭhiam nih caan ka hun tin tikah kan nu le cungah hin lunglawmh awk ngaingai khi ka si. Kan hawile tete caan kan hun thiah tikah keimah ka hun tin khawh caah hin lunglawmhnak tampi ka ngei. Saduh ka thahmi kan nu le caah siseh, fale caah siseh, a pahnih fonh chih in thazaang lak khawh kha ka hun i zuam lai, thazaang hun pek khawh kha ka hun i zuam lai. I kan nu le cu a kan hringtu an si caah kan upatmi hna khi an si. Vawlei ah hin anmah thawngin kan put kan sem i a caan ahcun Pathian nih a kan zaangfah i fanu fapa kha zeimaw ca a cawng khomi maw, degree a la khomi maw, asiloah suingun chawva a ngei khomi maw kan hun si tikah nu le pa upat kha lunglawmhnak chim kha kan daithlang tawn. A caan ahcun nang cu zeihmanh na thei lo ti kha ti kan hmang i kan ti lonak ding cu Fale a fimmi a hringtu an si kha nangmah keimah mifim ah a kan hringtu kan nule an si kha kan rak philh tawn. Aw amah thawngin hi dirhmun ka phan ti kha a chim kha khuaruah kha kan philh tawn tikah upat zia kha voi tampi kan thiam tawn lo. Cucaah fale hna zong nih nihin cu kan nule hna upat peknak, an ca lunglawmh biachimnak, thlacampiaknak caan kha a si tikah a thar in cucu ruat ṭhan hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Jesuh Khrih zong nih hin a nu le a pa hi a rak upat ti kha kan hmuhmi a si. Next te kha rak tuahpiak u law. Jesuh Khrih nih a nu le a pa a upat ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Kan theih bantukin Jesuh cu Lanhtak puai zawh ah a kal, Jerusalem ah a kal. Cu a zawhnak ah cun Farasi pawl le phungbia cawnpiaktu pawl he khan bia an i ruah hna. Cu tikah Baibal ca kha a chim lengmang tikah a fim ning le bia a leh hna ning kha ziah hi pa hi tiah an rak ti. Cu ahcun a nu le a pa kha a nu le a pa nih an tluntak. Kan theih ciami tuanbia a si caah an tluntak i a hawile he an tlung ve ko tiah an ruah i sihmanhsehlaw inn an phak tikah Jesuh Khrih kha a um ti lo tikah an va kawl ṭhan. Nithum hnu ah an hmuhmi kha a si. Nithum hnu ah an hmuh tikah ziah na nu le na pa hi hitihin na kan tuah tiah an ti. Cu tikah ziah keimah cu ka pa inn ah ka um awk a si lo maw ti kha Jesuh nih a leh hna. Cu tikah cun cu a lehmi cu a nu le a pa a upat lo kha a si lo. Jesuh Khrih cu a pakhatnak ah a nawl a ngaihmi a rian a ṭuanpiakmi cu a pa Pathian kha a si. A pahnihnak ah a nu le a pa Joseph le Mary kha an si ti cu kan zapi nih kan theihmi a si. Hi lio caan cu Jesuh Khrih cu kum 12 a si. A kum kum 12 a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu kum 12 a si natein fimthiamnak in a khatmi a si tiah hika Luka thawngṭha a ngan pahnih chungah khan kan hmuhmi a si. Kum 12 minung a si natein zumhnak zongah a nu le a pa a lonhmi a si. Fimthiamnak in a khatmi a si. Hebrew chungah kan hmuhmi cu sualnak zeihmanh a ngei lomi a si ti kha kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih a ngakchiat in kum 12 tiang a tuanbia kan hmuh i kum 12 in kum 30 karlak a tuanbia pakhat hmanh kan hmu lo. Baibal nih a chimmi cu hi kum 18 chung vialte hi a nu le a pa kuttang te ah a um, khua a sa, a pa rian a bawm ti kha kan hmuhmi a si. I kum 12 in a tuanbia a tlau i kum 18 chung vialte kha a tuanbia Baibal ca a um lo. Kum 30 i Galilee peng i rian a ṭuan lawnglawng ah khan a nunnak a tuanbia kan hmuh ṭhanmi kha a si. Kum 18 chung vialte a nu le a pa rian a bawmi nawl a ngaimi Jesuh Khrih a si ti kha hika ah kan hmuh khawhmi a si. Hika zawn ah hun la ka duhmi cu a fim tukmi Jesuh Khrih, zumhnak in a ṭhawng tukmi Jesuh Khrih kha a nu le a pa kha a upat, a nu le a upa a upat. Nihin ah zeitluk hmanh in a thiam a fimmi si ko hmanh u si law kan nu le kan pa upat ding kha hika hmun ah hun chim ka duhmi a si. Bulletin zong ah sorry chawnghlang relnak zong ah kan rel cangmi kha a si. Johan 19 chungah a thih lai te ah Calvary vailam cungah a thih lai te ah ka nu a nu upatnak a hun pek. Zultu hna zong kha a nu kha rak zohkhenh u tiah a ti hna. Kum 18 chung nu le pa a upatmi a si. A thih lai, a thaw a cah lai tiang zongah nu le pa a upatmi a si ti kha hika ah hin kan hmuh khawhmi a si. I Matthai thawngṭha 15 chungah kan hmuh ṭhanmi cu a nu le a pa nu le pa upat ningcang kha a biapi tuk ah a chiah tik amah zong a nu le pa upat tukmi a si tikah nu le pa a upat lomi cu thah siseh tiah Jesuh bak nih hin a chim. A nu le pa upat lomi cu thah siseh a ti. Zeicahtiah hi thil vialte hi a ṭhat ning le i lawmh awk thil a si kha zei rel loin an um sual lai ti kha a phan caah hi bia hi a chimhmi hna kha a si. Nihin ah hin Zeitluk in dah nu le pa upat ding ti cu hika pumhruaitu zong nih a kan chimhmi kha a si. Bible ca zong kan thiam kan hngalh cio ko lai. An chimmi zong nu le pa cu hitin tuah ding a si tiah kan chim cio ko lai natein nu le upatnak, pa le upatnak, ṭihzahnak kha zeitluk in dah nihin ah a tak in kan tuah ding kha a si. Cu bantukin upatnak Jesuh Khrih cu a nu le a pa upat tukmi a si i cu upatnak nih cun khoika lei dah lam a hruai ti si ahcun Johan thawngṭha a ngan 13 cungah caang thum in caang nganak tiang kha zultu vialte kha an ke a ṭawlpiak hna. Bible thiamsang pawl nih an ṭial tikah hihi Johan thawngṭha ngan 13 caang thum in caang nga tiang Jesuh nih an hnuzultu vialte an ke a ṭawlpiak dih hna i pawa in puan in thiang tein a hnawhpiak dihmi hi khoika in dah a rat ti si ahcun a nu le a pa a upat tukmi aa tong aa toidor tukmi nunnak sining chungin a rami a si an ti. Cucaah hi vialte nawlngaihnak, nulepa nawlngaihnak upatnak i a hun hrinmi cu hi vialte kha a tuahmi a si. Peter kha a lungfiang lo, Bawipa, ziah kan ke lawng cu na kan ṭawl, ka pum rak ka kholh law ti. Ka tuahmi thil a sullam na thei lai lo ee. Khitiang in thil a hun chuahnak a ruang cu zeidah si ti si ahcun nu le pa a rak upat tukmi a si tikah a zultu tiang kha an dihlak in a upat hna, a hmaizah hna, an ke a ṭawlpiak tiang. Ke ṭawl timi cu Judah nunphung ah a thurhnawm taktakmi khi a si. A thurhnawm taktakmi hmanh kha thadam tein lunglawm tein a hun tuah khawhmi kha a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Next ti kha siseh law nu le upat tlak an sinak kha kan Bible chungah tampi a um. Nikum ah ka chimmi cu Siangpahrang Solomon a nu kong ka chim. Hitler i a nu kong kha ka chim. Nan lung a ta nan nan i chingchiah le chingchiah lo kha ka thei ti lo i tukum cu Moses a nu kong hi hun chim tuah usih, thazaang hun lua hun la tuah usih ti kha ka duh. Jochebed cu Moses a nu a si. Zapi nih kan theihmi a si. Number a ngan 26 59 nak ah kan hmuhmi cu Miriam le Aaron le Moses an nu a si ti kha kan hmuhmi a si. Zei bantuk nu a si ti kha kan theih ko, kan hun nolh ṭhan lai. Miriam, mi unau pathum te an nu a si. Upa bik cu Miriam a si, a chang ah Aaron a si, a hniang bik cu Moses a si. Miriam cu profet tiah an timi a si. Profet tiah profet Pathian rianṭuantu a hringmi nu a si. I kan Bible chungah worship leader a ṭuan hmasa bikmi cu Miriam a si. Pray worship a sa hmasa bikmi lunglawm tein a miphun a hruai hmasa bikmi cu Miriam a si. Miriam nih hin zeitindah mei le khuang le keyboard le drum le zeitindah a hman hnga? Sihmanhsehlaw a thiamnak in Pathian nih a pekmi a aw le a zai in a hruaitu a si i pray worship leader hmasabik a si tikah rili an rili sen an ten tikah teinak an hmuh i lunglawmhnak he hla a sami kha Miriam a si ti kha kan hmuhmi a si. Cu bantukin hruaitu ṭha, Pathian a ṭihzahmi, a cawmtu hringtu nu a si ti kha hika ah kan hmuhmi a si. A pahnihnak ah Aaron. Aaron cu tlangbawi a si. Judah miphun chungah, Israel miphun chungah tlangbawi cu Aaron chungin an ra lai ti kha Aaron chung lawngin tlangbawi ṭuan khawh a si. I a fale hna Baibal ca a chimh tikah hin kannih cu Baibal ca kha kan relpiak hna kha baihat in hun chim ve ti kha kan hmang. Sihmanhsehlaw Aaron a nu Joshebed cu a fale Baibal ca a chimh tikah hin a ṭial in a ṭialpi hna. Cawn awk thil tampi a um. Moses a nu nih hin a fale zeitindah a zoh timi kha nihin ah hun chim ka duhmi a si. Baibal ca a chimh hna, nawlbia cauk panga a chimh hna i cucu a cawnpiakmi kha a ṭial bakin a ṭial ṭial u tiah a ti hna i a ṭialter hna ti hi Bible ah Bible tuanbia ah kan hmuhmi si. Bible chung ummi cu si lo mu. I a chimh a cawnpiak hna ning kha hitihin a cawnpiakmi kha a si. Moses kong kha kan zoh hmanh lai. Moses kong cu tampi kan theihmi a si. Nau a ngeih hlan ah Egypt siangpahrang pa nih Judah mi vialte nan hrin hna ahcun pa simi cu nan thah dih hna lai tiah nurse pawl kha a chimh hna. Nurse pawl kha a chimh dih hna. Cu tikah cun Moses a nu nih Moses a hun hrin lai tikah zeitluk in dah a thil a rih. Aw ka fate hi thah a huah lai mu a ti. A thli tein a ngei. A thli tein a ngei. Cu hlei ah a zohkhenh lengmang i thla thum a phan cang. A zeite hmanh in mi sinah a chuak lang kho dingmi khi a hun si pah cang tikah a lungre a thei tuk. Cu lio caan ah cun Naz tiva ah bawm te he a fenhter timi kha kan hmuhmi a si. Kha hi thil hi tuanbia bantukin kan ngaih tawnmi kan rel tawnmi a si natein Moses a nu nih a fa a damnak ding a nunnak ding caah a sersiamnak hi a rak fawi lo. A har tukmi khi a si. Mirang holh cun creative idea hi thin ka tuah a ṭha lai hi thin ka tuah lai a ṭha lai timi kha khua a ruat taktakmi a si. Nile tiva cu a nganpi si cu mu. Vawlei cungah facang a chuah biknak cu Nile tiva si nan theih dihmi a si. Cu tiva nganpi ahcun zeidah um? Tisa tlam zong a um cu. Tikam te ah hika te ah innchawn hrawng i rili pawng kan i sawh hmanh ah khi a kan bengh i khi naih awk le vei awk zong a ṭha lo. Kha lio caan ah ti nih hin ti hra nih a phak lai i ti nih a fenh lai a thi lai ti zong khi khuaruah awk thil tampi a um. A chungah zeimaw zeimaw nih an seh lai i a thi lai ti zong khi ruah awk a um. A langhla te khin a zoh. Cucu a unu te nih zeitindah a kilven khawh lai tiah a unu te kha Miriam kha naih tein na zoh lai tiah kha vialte kha ṭuanvo a pek. Hiti nan hmuh tikah pakhatkhat nan i ton tikah cun keimah hi nan ka auh te lai timi khi arrangement a tuahmi vialte kha ṭha tein a tuaktanmi vialte kha hringtu a nu nih zeitluk in dah a tha a bat lai. Kha Egypt siangpahrang pa a fanu nih a char. Egypt siangpahrang pa a fanu kha ti aa kholh caan kha suimilam zeizat caan dah ti aa kholh timi vialte a dothlat dih. Aa kholh i aa kholh caan ah khoika lei dah a hoih tawn i hi tiva chungah hin zeitindah khua a zoh tawn timi a suimilam ṭem aa kholh caan zeitindah a um timi vialte a hlat dih. Aw hi caan bak hin siseh ka fapa hi cun hi hi caan bak ah hin ṭap seh law hitin um seh law cuticun a him lai timi kha a tuaktannak vialte kha hun tuak hmanh u a fawi lo ngaimi kha a si. Hringtu nu nih ni caan ah zei vial hi dah kan kan fale caah hin khua kan tuaktan. Pakhat te hun tenh ta ka duhmi cu a caan phak ahcun nazari kai hau, mucu kai hau, rianṭuan a hau. Sihmanhsehlaw kan fale caah zeitluk in dah khua kan tuaktan i thlarau lei an ṭhennak ding caah Ca an thiamnak ding caah nulepa tlaihchannak an kan ngeihnak ding caah zeitindah arrangement na tuah timi kha nihin ah bia i hal usih nulepa hna. Cheukhat cu an kum a tlin hlan ah Nazari chiah hna kan he kan timh cu. A kum a tlin hlan i hun chia hmanh a ṭhan tik cu an daw hrimhrim lai lo, an tlaihchan hrimhrim lai lo. Cucu ca va rel u law, sii kong ca va rel u law nan hmuh dih lai. An zat lo te hna rian ṭuan tak lengmang timi kha rian kan hitin kan um lai hitin chungah zeitindah nu le va kan i bawmh lai i kan re kanmah tu kan re thei ko seh law zeitindah kan fale kan zohkhenh lai timi vialte kha hramhram in an cel na lomi cazohter ti bantuk zong rianṭuanter ti bantuk zong kha bantuk vialte kha nu le pa rian si. Josebeth cu a fale minung pathum pakhat cu Miriam cu kan theih bantukin profet a si. Aaron cu tlangbawi a si, Pathian rianṭuantu a si. Moses cu Israel mi hruaitu bak ah nawlbia pahra Israel mi vialte lam hmuhsaktu nawlbia pahra latu bak ah hi vialte fanu fapa a zohkhenhtu nu hi nihin ah kannih Laimi zong nih tampi kan herh. Moses bantuk hruaitu kan herh tinak nakin Moses bantuk a hringtu nu, nu ṭha, nu fim, bochanmi nu kha tampi kan herh ti tu khi a si. Moses kong kan chim paohpaoh ah a nu kha si, a sersiamtu a nu a si. Kha lamkaltu a ngan pasarih chungah zeidah kan hmuh? Moses cu siangpahrang fimthiamnak za maw za lo a cawng i a cawn dih bakin khoika dah a chuah ti cun a miphun sin bak ah a kal. A miphun sinah a kal i hun i chawk i Israel mi nih a miphun kha an velh. Moses cu mithat a si nain a tuanbia va rel hmanh law a miphun zeitluk in dah a dawt, zeitluk in dah a ṭanh timi kha cu ṭanhnak ruangah dawtnak ruangah a thahmi a si. Mi thinlung put ṭhalo si lo. Nihin ah Moses a nu bantukin miphun dawtnak kha fimthiamnak za bak in a cawng vemi fimthiam suingun chawva zong zeimawzat a ngei vemi zeitluk in dah miphun kan dawt? Zeitluk in dah kan holh le kan ca kan dawt? Kha vialte kha Moses a nu cu a tlinh dihmi kha a si. I nihin ah cu tuanbia cu a thar in kannih zong nih ruat ṭhan usih ti kha hun chim ka duhmi a si. Next. Nu le pa upat ti cu hika ah kan chim bantukin thil phun hnih a um. Pakhat cu thinlung bakin dawt a si i nu le pa kan upat timi cu kan sining kha aa khat lo. Kan sining aa khah lo ruangah kan upatmi hna a si. A kan hringtu an si ruangah hin kan upatmi hna a si. Vawlei ah hin zeitihmanh in kan sining aa khat kho lai lo. Nihin ah biachim thiammi an um lai, pekchanhnak a thiam a ṭhawngmi an um lai, ram hruai thiammi an um lai. Kan sining zeitik hmanh aa khat kho lai lo. Aa khat kho lomi cu Pathian nih ei upat hna seh ti kha kan duhmi si. Anih cu zeihmanh si lo, keimah tluk si ve ko. Dollar thong hnih a ei, kei zong thong hnih ka ei ve. Kha bantuk kha zeitik hmanh ah na upat lai lo. Upatnak timi cu aa khatmi zeitik hmanh ra lo. Aa khat lomi lawnglawng in upatnak timi hi a ra. Cu tikah human right, nuhrin covo hi a ṭha lo maw tiah kan Hika ka hun lak duhmi cu khakha nuhrin covo lei ka chimmi kha a si lo. Kan thiamnak maw kan thazaang ka kan ṭhatnak te kha aa khah lo tikah cu i khah lonak cu pakhat le pakhat kan i upatnak in a rami a chuakmi kha a si ti kha hun chim ka duhmi a si. Cucaah ka hun nolh ṭhan a si ahcun Isaiah 58 caang 13nak ah Pathian ni kha Pathian ni kha nan upat lai ti. Pathian ni zarhpini nan upat lai timi cu hi ni cu nidang he aa khat lo timi cu nan theih dihmi a si. Cu ruangah Jesuh Khrih a thawh ṭhan ni cu nan upat lai tiah kan chim lengmangmi kha nidang he aa khat lo, aa khah lonak kha kan i khah lonak kha kan i upatnak ah a hung cangmi a si. I Peter cakuat pakhatnak a ngan pahnih caang 17 ah tlangbawi phun an um, mi sawsawh phun kan um i kan i khat lo. Kan i khah lonak vialte kha upatnak ah kan hmang hna lai ti kha hun chim ka duhmi a si. Nu le pa upat timi cu an nawl ngaih kha si ko. An nawl ngaih ding kha a si. Phungthluk bia ngan pakul caang kulnak ah phungthluk bia ngan paruk caang kulnak ah ka fapa na pa nawlbia kha zul hna law na nu cawnpiaknak kha hlaw hlah. Nu le cawnpiaknak a hlawmi kan si nakhnga lo kha fanu fapa kan rian a si. Lai holh ah zeidah um? Nu chimh co lo zubui lamthlang ah ril ti si. Zubui hi a hlan ah hin a mei saupi rak si an ti. He lam pawng ah tlak tikah an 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 cawh lengmang an tuk an tuk lengmang i a mei kha an lak lengmang tikah cun zubui mei cu nihin ah zei can dah si? Khakha Zubui mei saupi a rak si natein nihin ah mei ngei lo i a cannak cu lam thlang ah a tlak i mi nih an cheih i an chah lengmang ruangah khan a mei tawi tiah kan pupa nih an kan chimh tawnmi kha a si. A si tak le si tak lo cu ka va thei lo ee. Tahchunhnak bia kan pupa nih an kan chimhmi. Nu chimh ngai lomi pawl, nu chimh zei ah rel lomi pawl cu zubui kha an kan tahchunh lengmangmi kha a si. I submit to her discipline. Dingrep an kan chiahpiakmi kan nu le kan pa nih an kan chiahpiakmi te kha ṭha tein ngaih khawh, zulh khawh kan i zuam lai. Kan theih zungzalmi cu phungthluk bia 29 caang 15nak ah fungfek le chimhhrinnak nih fimnak an pek. Sihmanhsehlaw ngakchia anmah duh in thlahdorhmi nih cun an nule kha ningzahnak a phorh hna. Ngakchia amah tein a chia a thlahdorhmi cu nule ningzahnak a phorh hna ti kha kan hmuhmi a si. Next. Nu le pa upatnak cu thluachuah hmuhnak a si ti kha kan hmuh. An nawl ngeih lonak cu thluachuah hmuhnak a si lo, dantatnak a si, chiatserhnak a si ti kha kan hmuhmi a si. Phungthluk bia a ngan 30 chungah caang 17nak ka relmi kha a pa kha a nihsawi a nu kha a tar tikah zei ah a rel lomi cu a mit kha nerawn langak nih an khoih lai i langta nih an ei lai a ti. Zei ruang dah mit thengtheng kha hi Baibal cacang nih a chim? Israel mi nih an i fahsak bikmi cu ruak vui lo i a leng i chiah kha a si. Nihin zongah kan i fahsak tukmi cu Thantlang kahdohnak ah kan hawile ruak kan lak khawh lomi, nihin ah an ruh lawng a um cang hnga dingmi kha kan ruah tikah lungthin a fak bikmi cu a si. Kan thih hmanh ah ṭha tein i vui hi lamhlapi USA ah kan liam ta ko, Kawlram thengtheng ah kan i phorh i kan i vui. Zei ruang ti si ahcun vawlei ah i vui cu minung sinak in kan thih hnu zongah upatnak a comi an si. Sihmanhsehlaw nu le pa upat lomi cu vui loin kha bantukin ruak kha kaltak a si lai ti. Kaltak tikah mit thengtheng kha langak nih ei lai i a chuah lai i langta nih ei lai ti kha hika ah kan hmuhmi a si. Cucaah kan mit tiah ka chim lengmangmi kha si. Thawngṭha kan chim zongah, hla an sak zongah na mit khoika dah na chiah ka timi kha si. Minung kan i upatnak le kan tuahmi thil vialte aa funnak cu kan mit a si. Mi biachim lio na zoh lo si ahcun zei na rel lo si, zei na rel lomi cu ni ni khat cu nangmah nih khan na zun ve ti lai. Cucaah kan mit khoika dah kan chiah? Bible ca nih chim a ngai lomi mit khoih ding kha langta nih hun ei ding a hun chim tikah kan mit cu kan chung le kan leng an i funtonnak rian a ṭuannak cu kan mit an si ti kha thiam catial thiam tampi nih an chimmi a si. Cucaah kan mit kha a biapi tuk. Hawi he kan i chawnh zongah kan mit a biapi tuk. Kei cu a ka zoh set lomi cu chawnh kha ka tha a chia. Ka tha a chia. Keimah zong a si khawh chungin ngakchia upa tiang i kan chawnhbiak ahcun si khawh chungin ka mit in zoh kha kaa zuam. Ka tuah khawh dih tinak a si lo. Sinatein kan mit cu Bible ca zong nih a biapi tukmi a si. Biapi tuk in a chiahmi a si. Nu le pa chimhhrin a ngai lomi, a nehsawhmi cu cu an mit thengtheng bak kha hun lak hun khoih ding kha a chimmi a si. Hi nih a langhtermi cu langta timi cu a thu a maanmi a eimi a si. A thu a maan cangmi cu biaceihnak timi, chiatserhnak timi a langhtertu a si caah nihin ah hin cucu nu le pa a ngai lomi, nawl a ngai lomi cu cu bantuk cu an ing. Hika ah Absalom cu David a fapa a si. Absalom a thihnak kha kan theih dihmi a si. Samuel uk hnihnak a ngan 18 caang kuan caang 18 tiang kan hmuhmi cu a pa ṭhutdan a siangpahrang David a pa ṭhutdan bak kha a cuh a timh peng, ka thah lai tiah a tim peng. Cu tikah cun ni nikhat cu rang aa cit a zultu hna pawl he kuhthing tangah a kal i ruah lopi in a hngawng kha thingkung ah a bat. Thingkung ah aa bat i a tanglei zong tla kho lo, a cunglei a hngawng ah aa bat i cu tikah cun an zoh tikah hi mipa hi ti a tang ah an ṭhumh i an thah lolo. A tawinak in a tuanbia nan theih dihmi a si. Zei ruang ti si ahcun nu le pa ralchanh peng cu thihnak a si. Thih hmanh ah hin thih ṭhalo in langta hna nih mit khoihnak a si. Thluachuahnak vialte kha a pit dih. Absalom zong cu bantukin amah tein a kal komi khual a tlawng komi kha thingkung ah a hngawng aa awk ko cu. Cu vialte cu zeidah a si? A pa a ralchanh peng caah a si ti kha kan hmuhmi a si. I next ah i kan hmuhmi cu siangpahrang uk hnihnak chung zongah Profet Elisa kha khual a tlawng Bethel khua a phan. Cu khua a phak cun ngakchia pawl nih lukolh pa lukolh pa tiah an rak au. Siangpahrang uk, uk hnihnak a ngan pahnih 23 24 ah. Amah tein khual a tlawngmi kha ngakchia pawl nih cucu an rak auh i chiat a ser i cu ramlak ah cun vompi pahnih nih an rak chuak i ngakchia 42 an dihlak in an seh dih. Mi upat lo, hmaizah lo, kha keimah zawn in a chim tiah ruat hlah u. Pastor te zei rel lo in amah te khual a tlawng amah te an um ko mi kha lukolh pa lukolh pa te an au tikah cun zeiti vompi pahnih an dihlak in a seh dih ko. Cucaah cun upat hmaizah lo hi kan thluachuahpinak a si ti kha kan hmuhmi a si. Hika ah kan hmuhmi cu pat nu le pa nawlngaih cu thluachuahnak hmuhnak a si ti kha kun chim ṭhan lai. Kan theih dihmi cu Constantine siangpahrang pa kong kha a si. Constantine siangpahrang pa cu AD 307 in 337 tiang siangpahrang a ṭuanmi a si. A nu cu Helena a si. Kum zabu pakhat in Jesuh Khrih nih thawngṭha a chimmi zultu pawl nih an chimmi thawngṭha a chim lengmangmi vialte a thattu cu Rom pennak uknak i ṭuanvo ngeitu kha an si. Kum 300 chung bak Khrihfa Jesuh Khrih thawngṭha a chimmi vialte he an thah thluahmah. Cu tikah cun hi Constantine siangpahrang pa chan a hun phak tikah cu thahnak vialte nawnnak vialte cu a dih ti kha kan hmuhmi a si. Zei ruang dah Constantine siangpahrang pa hi Khrihfa a can ti a si cun a nu Helena a si. Helena cu Khrihfa ṭha a si. Constantine Constantus timi a pa nih a nupi a si. Cu tikah kum 19 nih an umṭi i fa pakhat te Constantine hi an hrin. Hika ah cheukhat nih nuchun ah chiahmi salai an ti. A zeiti paoh tuanbia kha kan theih khawhmi kha a har ngai cang. Khi AD kum 300 hrawng tuanbia a si tikah ca kan rel khawhmi ah sihmanhsehlaw hika ah ka hun chim duhmi cu amah cu Khrihfa ṭha a si. Zumhnak in aa ṭhanpimi a si. Cu tikah a nu nih a pa nih a maak na tein a nu nih khan hi Constantine te hi aa ṭhenpi, a cawnpiak ni tinte kha a cawnpiak peng. A cawnpiak lengmang tikah Khrihfa zumhnak kha aa ṭhenpi. Ruahlopi in a pa kha a thi tikah a fapa Constantine nih a chaan. Constantine nih a hun chaan i cu ahcun Khrihfa vialte kha zalonnak a pek hna. Khrihfa vialte kha zalonnak a pek hna i AD 313 ah an rampi kha Rom pennak vialte kha Khrihfa ram siseh tiah Khrihfa Khrihfa biaknak kha rampi biaknak siseh tiah thawng a thanh. Thawng a thanh. Cun atu bantukin nan theih zungzalmi kan chim zungzalmi cu AD 321 ah Zarhpini hi Jesuh Khrih a thawhṭhan ni a si, zungkhar ni siseh, holiday siseh tiah thawng a thanhtu Constantine a si. Hi vialte thil a tuahtu hi a nu a si. A nu nih aa ṭhenpi mi zumhnak kha he tiah a cawnpiak tikah hi vialte Constantine hi siangpahrang a si hnu ah Cu lei ah cun zumhnak a ṭhawngmi a si. Hika ah a nunnak ah kan hmuh khawhmi cu zeitiang dah a fapa siangpahrang a hun can bakin a tuah hmasabikmi cu zeidah si ti Jesuh Khrih an khenhnak vailam bak kha a thing bak kha kawl aa thok. Jesuh Khrih vailam thing khenhnak a kawlmi hi tuanbia kan rel tikah Bible ca kan cawng i ka rel tik khan ka hmu huaha lo. Aho nih dah a kawl, ho nih dah cucun a chiah timi kha. Sihmanhsehlaw Constantine siangpahrang a nu Helena nih hin an khenhnak vailam tung bak kha ka kawl lai tiah kum kum 300 a rauh hnu ah aa thawh. I a pelpawi kha a hmuh ti kha an si. Cucu a pelpawi cu a rak a tlunpi. Jesuh Khrih an hrinnak Bethlehem an hrinnak bak i biakinn a satu cu Constantine a nu a si. Jesuh Khrih van a kai lai Olive tlang in a kai i cucu a kainak zawn tlang bak i biakinn a sami cu vawleicung ah ho mirum hmanh an si lo. Ho Pathian a biami hmanh an si lo. Helena a si. Israel ram ah Jesuh Khrih a biapi a rianṭuannak vialte hika zawn cu a biapi tuk tiah timi vialte biakinn 80 a sak. Nihin ah Israel an tlawng i kannih cu kan tlawng kho lo ee. Cu an tlawnnak vialte biakinn ṭhaṭha an hmuhmi vialte Jesuh Khrih a chuahnak Bethlehem cawrawl einak i biakinn a satu kha Church of Nativity timi biakinn kha Helena nih sakmi a si. Kai chim duhmi cu zeitluk in dah zumhnak a ṭhawngmi Jesuh Khrih a tlaihchanmi nu a si. Cu nu nih a hrinmi fa cu siangpahrang a si tikah ṭhatnak, rumnak, zalonnak a hmuh tikah a tuahmi cu zeidah a si? A Jesuh Khrih rianṭuannak Khrihfabu rianṭuannak kha aa tinhmi a si. Kha nang le kei ta nihin ah Phaisa hi thaithawh zanriah ca harnak um ti loin na duh chungin hman siseh law zeidah na tuah hnga? Khoika dah na kal lai? Khoika dah ka kal hnga? Kha Korea president hei si law, Kawlram president hei si law, na tuah hmasabikmi hi zeidah a si hnga? Na tuah bik na tuah hnga dingmi hi zeidah a si hnga? Annih cu ai Khatlei in ana kawl holh kan i hlan si ahcun ana power kan ngah cang i an ti i an caan ṭha an tincomi kha Pathian rianṭuannak caah an hman. Pathian rianṭuanmi hna upa an ṭuan tikah hruaitu an ṭuan tikah zeitluk in dah kum 300 chungah minung zeizat dah an thah cang kha vialte kha zeihmanh thahnak um ti loin zalong tein Jesuh Khrih an biak. Next ti kha hun vei ta law. Korea Khrihfa an ṭhawnnak cu hi pa ruang hin a si. Korea president a ṭuan hmasabikmi cu Syngman Rhee ti kha a si. Amah cu Methodist member a si i Princeton ah PhD a dihmi a si. A tuanbia kha cu a sau lai caah president kum 12 a ṭuan i voili thimnak a awngmi pa a si. Hi pa an president Khrihfa a si ruangah Korea ram vialte zalong tein biakinn le Khrihfa zumhnak a karh a ṭhawnnak hi amah ruangah a si. Caan karlak te Pu Henry Van Thio Vice President a ṭuan hmanh zeitluk in dah kan za a lon. Nepiro ah ralkap hna khuachia hna an umnak ah Christmas kan tuah kho. Kan ram khi president khi Khrihfa siseh law kum nga kum hra hrawng khi siseh law Khrihfa ni na percentage paruk hrawng te lawng zakhat ah paruk lawng Khrihfa kan si Kawlram ah. Minung zeizat dah Khrihfa kan kan i chuah lai? Ram hruaitu hna Khrihfa ṭhawng an si tikah zeitluk in dah zalonnak a um? Pathian sunparnak zeitluk in dah a karh? Ka chim duhmi cu Constantine siangpahrang pa vawlei tuanbia Khrihfabu tuanbia philh awk a ṭha lomi cu a nu Helena ruang te ah a si. Helena thawng te ah a si. A thlacamnak, a zumhnak, a ṭhawnnak ruangah a si. A ngaihchiah vialte biakinn saknak le rianṭuannak ah a hman. Kannih cu kanmah ca kan i khon luaimai ko. Kan i khon luaimai ko. Korea cun sifak lawngte kan si. US le a rum ngaingai cang. Zeidah an kan Zei vial dah nihin ah kan miphun harnak ah zei zei vial dah an i tel hnga? Zei vial dah kan i tel hnga? Ka hei chim duhmi cu hi vialte hi nu le cawnpiaknak, nu le ṭhithruainak chungah tampi aa hngat. Cucaah a donghnak ah cun a hme tuk i a lang a lang kho lo i vawlei cungah hringtu nu pawl an i lawmh biknak an i nuamh biknak ram khi thonghnih le kum 23 UK ummi Southampton University i research an tuahmi a si. Kha pawl khi hringtu nu pawl an i lawmhnak ram, an i nuamhnak ram a si i nan hmuh khawh tawk kha va si ko seh law pa le pawl an i nuamhnak, an i lawmhnak ram khi a um ve. I ka hei chim duhmi cu nihin ah nu le upat pek ni ah hin fale zong nih hin nuam tein zeitluk in dah nu le hi Jesuh Khrih hmanh nih a fim tukmi Thiang Thlarau a khat tukmi hmanh nih a nu le pa a upat hna. A thih lai tiangah a nu le caah siaherhnak bia a chim. Cu ve bantukin nu le zong nih zeitluk in dah fanu fapa nan kan sersiam kha vawlei tuanbia vialte a thleng dihtu nu le nan si. Chungkhar ah kan thleng dihtu nu le nan si. A zungzal in bochanmi nu le si u ti kha hun chim ka duhmi a si. Nihin ah kan chim khawhmi a ṭhami si ahcun Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah kan petu Pathian, Alpha Jesuh le Thiang Thlarau, Vanrang tei le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin Bawipa thawhṭhan ni sunglawi ah Biakinn thiang ah ra in Bawipa a thangṭhatmi, Bawipa sinah thla a cammi, Pathian thawngṭha bia aa hrawmmi zumtu nan dihlak cungah siseh, hringtu nu le vialte nan dihlak cungah siseh, kan Pa Pathian nih a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tu thawk in dong hin lo zungzal hmun camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa thluachuahnak um ko seh.